Ya. Patalo fatu le sofa man malo Yesu le nefiaf. Malo soifua. Talo falisi. Charity ole patalo fatu le tato ainga nefiaf. Oya te loa wa ale avatu se fa malo si mo tato malo so JP Tori atalo fatu le tato ainga nefiaf o te lo foi wa levonga o look forward e fa so atu le upole tu le nefiaf malo so fu o fia lava me o e mata mai taimine ya Mga yale ko mengi foi lalo po fio le te mata mai ne fia fio u le e la fai tu tato po kala me nei New Zealand. Ia wa tonu lava time tato po kala no le iva. Au te loa o le a toi 2 minute i ona tato wo lola i le fio ngale tua. Te fatalo fatu le sofa man malo Yesu. Tato umalava lo mata mai po kala me ne fia fi. Ya, fa soa tato live share po kala me le nevia fina ia se upole ele upole fionga le tua ya nga mo so se pito tato wolanga temine ya nga ile fionga le tua fa tai mo sanga fa tai mo fi auto studio lo tu ina mai ya lo la ngona ma fana o lo la ngona lo fia ma tua yo nau lava au na ile tua ile fa so ina le fionga le tua Mela le o mumule afi. Motuarta la Paulo fai a Timoteo. Koe kapili. Koe fa mumule afi. O terminei. O le au nanga ile atua. O lea e mo ilava o lea tala voule o langa au na le atua mai. O terminei o le malosi. Taimila ne on malosi. Fa o ngā te tau tato malosi tato te au na ile atua. Mela le leo te fia o te fa soa tu pele fionga le tua ma tu watu i tala tono le fionga le tua e fa malo sia e lo wanga te lo le fionga le tua le pau le ole upu lo ola ni lo lang le ala te fatalo fatu Emma also J Brown Trisha ta to malava omi tato fatu ya ma share ka ko live ole mele o te fia mana o te o le fia fine so se taimi lava o te fia fa so ile fionga le tu mana o mia lo fa mau o tusi e facing a fe lolo tusi sa o su ai ya ole fa la o tu ina tu tato pokalame lungo I ava pele ilo me tato pokalame o pokalame tato le fia fine awe te sola awe te sola mal fine ngalo le tu ilo langa don't run away from God Awala sola.
o le pokalame tatou le fiafi nei e al watu i ole ultala le tatou pokalame aonge e sola mal fina ngalo le tu ele fina ngalo le tu i lo langa na e tofu tatou ma fina ngalo le tua ese me tatou te ngalue ngaluenga le tua ai awala ke sola na wa ke le ka ko va ai ku lo finga ka le ngaluenga le tua sola lo ia mau me la ta fil tatou pokalame le fiafi nei o le a o tala ina tu lai i tala i tu tono le fionga le tua il mela le ka or sola wa ele sola le lei ele sola ve ngalo wa fefe ele sola wa le manga o yai ele sola wa give up ele le sola ve ngalo lo fe mele ko sola lo e ka mi fe penga tu langa ele o ka mi uma wa ele ka mi i tono tatou pokalame le fiafi nei ele tai me fatanga ina ele tu wa ka kanga i sola tatou wa le sola a Josefa se amata toi fa pe ngal ka ko pokalami o le ko ki amaka fa so ka ko live omi tatou fatua mana tu o le sola Josefa sola le la sola Josefa nga sola Josefa o ngai lo Josefa o le tu ina nau tau le lea e ka kaunga sola nga le fe mali tu se lua Timoteo ia o to sola ese ma tu ina nau tau le lea wa ila ka ko le kele ko inga sola le na a ole fiafi nei e fa sanga sa o al pokalame le o te sola ese mal fina ngalo le tu e lo langa fa sanga sa o al pokalame le fiafi nei i meo vala a wina i o le tu o ke sola ese o ke aru ese mal vala wina lo langa o le hal mena fa mai le tu e te e fai ku mau nga awangi i aru ese a meo wa ele mafaya awangi i aru ese fa pe ele tu ele nga o ke vai fa malos ila va tu le fiafi nei fatalo fa tu usum to va fine fo i o lo tatou mafuta pokalame ne fiafi ia o le fotuanga la tatou pokalame ina ia fe tau le fionga le tua a vatu nai fa ta inga me tu tono le fionga le tua e fa malosi ai lo nganga ka malusia e foi lo nganga te lo le upu le fe mai lo ngalue o lo ola o lo tau ma ai tu e silin ma ai pelu e tau ma ai tu ma ai le luat ko ma ai sa me la le lo te foto i nai tatou ya ka ko wava i le tua marana fionga tatou sava vale le ngata i tatou i lo le fionga le tua ai tatou wava ma mata i le tua o le ale fina ngalo le tua ia te oi au wa ke kiva au ke sola isi au ke sola ese ma fina ngalo le tu kelo ke le ya fina ngalo le tu ye te oi ma au foi te manatu fatau wa ai lo tangata au ke manga ku fu me wa ele mafaya a me ele wa os fi wa iska ka ma ku penga ele mafai ngo foi fina ngalo le tu ongo ele wa os fi e kofu ka ko ma vala winga tofu ta to ma vala winga ai fa moi le tua fa inga fa nga le tua lo langa peke ka mai kiki peke makua e fa nga ina le tua so ska nga kala fa nga le tua ya Josefa o kala vo fa nga le tua ta vita o tala vo mele o te fa manatu te o le fiafine sa sola a wor sola langa ke sola lo ke le lo mon wi o le tua se o ka ke va ve so sola ese male fionga le tu au ka va ve so sola ese male o langa ngi le o langa ngi le o la fa pa ia inga le o la mata awal fa ngo fi ka o ki ia sola no sola lo me fi fianga la la fatalo fat ya o le a matata to pokalame fatalo fat le sofa mal malo Yesu afa pe fa le foto ai awai mal pokalame ia o te fatalo fatu le sofa mal malo Yesu ya o te lola fa se talo mo tato ya ona amata ile tato fa so ne fiafi. Thank you, Lord. We thank you, Father. We glorify you, Jesus. Thank you for this opportunity to share your word. We truly humble ourselves, Father. We are only empty vessels, but we put our life in your hands, Jesus.
Whamoni mole te maa sosoani e te mātou linde fiafi. Mātou te lei lo se mea mātou whanau vai vai. Ai mātou te whalango atu i te oe Yesua, i te oe le poto to mai, ma le whaalinga. Awa oe e te mātou lo mātou te mau, mātou mai mātou te whaalongo e la wafionga. Whamawa lalo mātou loto ta maa, ave ese mea o popole i mātou maho whau. Ave ese mea o loo mafu whau i te mātou, ai tui nātou mātou anganga i a te oe ta mai i a o awina lau whanau ne fiafi. O le ase upu, o le ase whi au e saunia ma lau whanau ne fiafi. Ia o mai lea fi au ta maa mātou te fia a ai i mea ai leo ai lo mātou ta maa o lo nofo ngā tupu ta maa. Ia vi o oere ne fiafi. Help us understand. Open our hearts, open our ears, so we may hear the word of God. Thank you, Father. Bless each and every one of us. Vaman wia usam to whawhine o loo matamata mai nea fiafi ta maa. Po whea lawa se meo matamata mai ai, whaaman wia i mātou loto ta maa, le mātou ta lia la upu, e risu wafa manu maa lo Yesu mātou wole wala tuai. Amen. Ia, pe o na, whatalo whatu le sofa manu maa lo Yesu. Pe o na uta ua le taimi o le amatanga tato pokalame. Ia, o le ulutala tato pokalame. Sa sola. Awar sola. Makwa isa le sola. O le a watula le tala i tono le fionga le tua. E wha malama lama tu i e te oi. E ile taimi e tu ina mai e le tualona fina ngalo i e te oi maa. Ai ke va ia koe ke le fi ai. E ke va ia koe ele mawhai ai oi. Le ala la watu tala mo e tono le fionga le tua. Mana tua mai tatou o Mose. Le fina ngalo le tua taimi na whanau mai ei Mose. Whanau mai Mose o o fasioti ia tama i pepe tamatane umai tono o le taimi na whanau mai Mose. O le fina ngalo le tua. Te le fina ngalo le tua mo Mose. Le ala nga whanga umai Mose le kaiminga. Le ala e fasi umai Farao ia tamatane Israel e le mga ua kupu kele ringu. Ua kupu maa ngosi ringu. Saulo male tulafono le Farao te min whanau Mose. Fasi oki uma kama o pepe tamatane. Mana tua mai tatou. O lea ua whanau Mose. Ale e mafufau tatou. Pea ele whekaui kaimine whangau mai Mose. Lea langa ave no le pepe lea ave ko kongo Farao. Ko kongo le ainga Farao faa onga mai ei o. E wa ile fina ngalo le tua. E tusa lava ele fitau ile mafufau tangata. Ale ua fai ele tua ile taimi o le taimi ale tua. Lea langa vakut pepe lea ayukaya ave kongi oi le ainga tupo Farao. Hao winga me kula fongo o ai kupiko hao winga I tu maanga fa ai kupiko. O makua pepe. La wai loa, lo makua Mose. La loa ko Mose pe esi ala fa longo. Pe ele pe ya wele uskangaka. La ngonga Mose. La ngonga Mose pe ya wele uskangaka ai kupiko. Leo ke fa longo ku esi ala fa longo. Le la ngala ku lo Mose. Alwaku Mose o la fe kaui le o yukaya. La fusu le si yukaya ma le si yukaya. Sorry, le alwaku Mose la fusu le yukaya ma le kupiko le fasi raka kupiko e le yukaya. Ki nga lo le loko Mose. La ngonga Mose o ulo ke ofu yukaya. O ulo ke kaukala le nganga ai kupiko. Ale e shera fa ngonga o lo ke lo fa kanga yukaya. O le kangaka le yukaya. O lai kokong. O le kangaka le ai kupiko. Lai fafu. Le la ngonga Mose. Pea e se me e kongeke ia o kangaka yukaya. Le la nga fasi lo e Mose le kangaka ai kupiko. Nga ngai la lo longyonge. Ko I saula ia Mose le sikaimi. Wa fekawi le si yukaya ma le si yukaya. Mai tau matala lea ona o lava I le mea na wala au wina I le o langa o Mose. Saulo la ia Mose o fetau I le siukaya ma le siukaya. Ia whakora Mose, soli, se au kerua penga. A whamai kama, la koe sa vela e fasi maa ua, ma fasi se seo maa ua e pe o le aiku piko le sa e fasia. I kongu wala le ta email manatu. Whalango ko Mose, wa fefe Mose. Ai loa e Farao nga fasi e Mose le langa au nga. La me kupu e fasi o ki Mose. Newa ilo wa kahal kaimia le tua le o langa Mose.
le waka le kaimi o le tua le olanga mose ke nese e soton ta pe lua le mo tu sile mo so taiminga ele fai tau e manga fa mau lalu lala men kupu ya mose sola sola lo mose sola lo mose ke no le sola le mose sola mose alu mose imitianga ke no le sola le mose o le wa alu mose wole ko fi ai ko mo ikupiko na langa laela ngonga mose e yei le vala winga o le olanga e le vala winga o le olanga lo ke fa alunga kuai ero ready ya o kaiming fa sola lo ele ko mose e ba ele le sola mose le nga sola mitianga luas furka usanga sorry fast furka usanga sola mose le nga sola le anga ave ele tua mos ya mose ko lengi mai ko i mitianga fast food ko sanga e vai le sola mose maka ukia ele o se sola la va me o sola mose i se sikulanga ngo la wa makan ko lengi le ko lenga lwa ko lo mose fa ye no ko luai o la ko lo mose ye ile vala winga le ko fa le mai ka mai le la wo umanga nga sola i fast food ko sanga fa ku lo le ko ya mose le nga fa ile angilo le tua ile la aule nga mure afi le ilo me ka ko le mai mose ka kala se vai le ala u saul fe nga le u saul le vala au le tua ya mose ma mai le tua ya mose ko i fo i o ya kupiko ya mai no ngu ko i fo i o ya mai no ngu e va in mele solai o le solai lungo al fina ngalo le tua le la kom faile ko fa fo i mai oi le kom faile ko au mai oi i lo fina ngalo le nga ku u va ngo ye le tua le fast food tau sanga ina ia ko lengi le leile o langa mose le va ko lo fe au ya mose ko fo i o ko ya lo mai lo ngu ke lo kala mose e va ele kau kala maro ma se o kere lo kau kala o kere lo kau kala o kere lo ko fo o kere ko fo power kala mo se le so le venga u sola mai o u le mang na kau su o i ku piko fa sioki ale la ko ave o te lo fina ngalo le tua ele kan me ko fa fo i o le tua lo fina ngalo ele kan me ko ku o le tua o ko ya lu yo ko ya lu yo a mailo ngu e awala nga fa lo ko mose lai pala ayo lai fefe ele fi alu o kele excuse ka ko kama mele lo kaukala o moso ka hawa winga mai ta maile o mose nga ola ko ngole ainga farao nga pauyo ka ka hawa winga le lei e popoko i ku manga fa yut fa ai kupiko e kama mai e lo kaukala e popoko ale o fa ya tu ile tu ko fo i o le va be mose o langa so langa le ko fo ye pa wa kala mose wa ulia o la so la le ko le ko fo e fa mai le tu mose ko fo i o e mai lo ele ke ngo fa so la mai i ma fa so la mai i se ko lengi lo langa ele ka mi fa penga ele taimi lo langa fa so la ele tu o se ko lengi le lo langa e ke ready lo e ke ready lo por ready mo se lo ready le u fa tu le tu mo se wa ka ya lo fast food ko sanga ko lengi oi wa ka ko ya lo mai le ngu ko fo ia mai le ngu o la ke le fina ngalo le tu mo lo langa au ke sola umi au ke sola umi e le ke me fa kanga ele ko ngai singa kama isola ve ngale se e koma singa mai sola ve ngale se e koma ke isia ai ko fa fo i lava ele tu i lona fina ngalo e ko manga ole tu ko fa fo i yo e ko manga ole ko ya lo fa umma male sau fa umma lo maka upule umma foi limos e ke le fanga fu mai ka ue sau sola ma wa kwa ya ala le na to fa fo i ele tu mose vai le mata ti o le vala winga le langa mose fa ngau mai ele fi kawil kami fa ngau mai fa ngau mai kami fa shokia kama tamatane pepe tamatane taiminga e aulanga le fi kawil ma fo forta ngata ai ele fina ngalo le tu lo langa
E le fina ngalo le tua I lowo langa, ma lowo langa. Ai ka kaulanga nga e fesili le kua pole a. Nga, ai aua le sola loma sola kwa ma wakua ya. Se, sola ilu mo le tua. Sola ilu mo le tua. Kena whai mele kala le tua ya mo se, ko ya, ko alu e maningu. Alu e maningu le ei arona. Bawal mea ka ua le ilo kaukala. O te tuu ina upu ilo fufonga e kaukala mai ei. Awal papole. Bawal mea, ko i fo iyo e maningu. E wa ele fina ngalo le tua ya musi. Ang fa pela sola musi ma sola kwa ya. Yo la le nga ele kau u fina ngalo le tua le olanga musi. Yo wa eka ko le maka uki o maka upule o le awale awal ka ko sola e kia e fina ngalo le tua. Ko e va ai le ko fsili le ko pola fina ngalo. Ke ole malo mission ngai fa. Ya la le si sola le kongo le fionga le ko e kau sola fo. Ala kala ya yona. Ala kala le fe au na tu ina tu ya yona. Yona ale ave fe au yo ni neva. Ale ave fe au yo ni neva. Ala kwa yona o sola. Ala kwa yona iselva ayalwe. Ala wakwa yona o ese ale va ayalwe. Nga fa ko alu ni neva ala ko fo sola esel me sola ye. Tato va ye le fina ngalo le tua. O le mangino yo le fina ngalo le tua. O le wo tu ina tu le fe au ya yona alu momoli. Alu e avi. Ala ku yonga e se foi langa ia plan. E se le plan na le tua. E se le plan na yona. Bawal me yona o feo ke alu yo ngeva. Okay. Yalela what le fai. Ngale u mai al pa kua ese le mera ya lu ai. Ngale u mal pa kua wa ngalo a korfi ngalo le tu ai sola. Wa kia ile fina ngalo le tu ai sola e fai mera loto yai. Le ye il manato yona mai mau kaimi. Ka u kulo ka ka ngi va mai mau kaimi. Ka u kulo ka si mai mau kaimi. Le ala ngali i mai yonga. Ya le la wale fai le tu. Le la wale fai le fina ngalo le tu. Ai u man pa ko e sal me alwe. E u man pa ko ma ko si par sa vali man melenga ko faton wina le tu e ka ka nga o yai. Pela nga ile fina ngalo le tu le ngal mo yona. Sola fo ika ko kam. Sola fo yona. E vale le sola yonga. Kelo me e fa in ka in meria. O la ke sola i lumar se fanga le tua. O la ke sola i fola va ai kwale ku na sola nga ke sola. Pero sola yonga. Na ku alu ko ngole va mo e la lo va. Sau fa mai o fai le tua le fa. Sau le fa. O la mo ka ko kama la lo. Le ala o pisi la va. O pisi la va pe se me o kupu. Na sau no ma ka ka la lo yonga. Se sau e o le lo wa ku pe e lo fangia e lo ka ko le la fa o makia. Failo malevili. Failo malevili le anga failo le vili ku ya yonga. Lailo le yonga ia le woso wale vasa. Lailo le yonga ia le woso le fa. Ke ro ka le i tato wola. Me anga sau lo savalinga. Me anga va ia ku ele ongi mele le inga ke uyai. O ngai fa kupu ele ku me fa fika uli lo wolanga. Langa ngawa sola ese malfina ngalo le tua. Mianga ke va ia koi ele o yai se file mu ilo savalinga nga ke sola. Ngawa ya lu ese male tua. Ngawa u pa ku le tua. Nga o makangi ya fa ma mea le kukupu ilo wolanga. Mea kongua nga ke sola ilu mo le tua. Nga ke sola ese malfina ngalo le tua. Ngawa alu ese malfina ngalo le tua sa avatu ye te o te tawana fai. Kukusa le la mar sola le. Wa umanga fa kong fa le atu le tua. Yona alu ave fe au lea. Alu ave mangingo ia. Pa war kala yonga okay le la wala fa. E vai ka ko i ka ko pe fa kong me ka ko maku. Wa fa ni melang fa ko ia le la wala fa. A saun ko inga le mas me fa. Na saun lo makua. Se lau pasenga le se me fa ia.
be nga umal ka ko kamo yonga la yo le na wolu ave au ni va al waku wa sola lo ale waku wa esi al me alwai ke lo lan me fa fika au di ka ai sola le fifa longo le fionga le tua le fifa longo le fina ngalo le tua nga opupo nga ki fika wi me lo wolanga nga opupo nga makangi nga wafa au mai le tua fa manatu ya te oi san tora o ngai ke sola yo uruma o ngai ke sola yo uruma o lo ke vai ko ira sola ngai ke sola pe ke sola fa pe ke le uska o lo ke vai ko ira sola ngai ke sola pe ke fi fali amele sola yo ngai lo yo ngai le ku pot fa vela vei le ala fa umakia ko mal au va ama maka kai runga le va fa me lo yo nga velo kong nya ulan lusan el fisili na fai tau to le fionga le tua le mo ile le kuse yonga le o mafo fa polan mafo anga fa mai wa velo ngai san ele mo fai ngala ku punga ila ele mo fai nga wa kwa yonga punga ese male va ala fa mai o mai velo o mai velo le o tato vai i fina ngalo le tua po fe ke solai po fe ke alu ese male fina ngalo le tua o la maka ia o le vai le tua ele ise me lilo sirfanga le tua le no le kwa le tua solai yo nga yo nga le o bako ese al me fa ko ia yo nga fa ia le ese al me yo nga le ala ko fa la eva va ai tu fonga le tua mo kua ese ale va anga fa ko pu ese va ala la moi me ka ko kam ese la fina ngalo tu na tu lo tali ia ese la me la fa ese la vol me na tu na tu alwe ave fe au lo langi alwe ave fe au le tua ai ese me la fa ele lilo se me silfanga le tua ele lilo se me silfanga le tua le la sa au ina ilo ele tu vape ia ho keila la sola la ko fai la skale soma le langa ku inga ilo ele tua au mai ilo ele ku au mai ilo ele ku le ia ave ka ko kamale se i fai singa nga o nga venga le ko lu po ko lu wao o ave lalo le moanga le sami o winga me ka ko kamma pe sola ave ka ko kamma lalo il moana le sami le lo lotor sami se ya o mai me ka or sola ala le nga ave lo le ko po ko wao o le ko fia sola ka ko kama wa ka kalor ka ko kama wa anga pongil ka ko kama ko po ko wao fa me o le ka kalo yonga ka kalo men manga vori ba le wo ko ba le love to no le tua ele manga ole ku fa sio kilo yonga ka minga langa ku yele vongo le fa sa ku le vongo ya mose ka mi ngaru ese mose fast fulu ko sanga ku ele ku le vongo ya mose sei ka u ke amar stress mose sei sa unia le mose o yonga ko lu po ko lu wow ku yele vongo ku yele vongo ele tua ina ko fa seki mar ma fo yonga nga umma wo se kirma fo ka maro la menga fai ko fa fo ile tua wa meta le wingo le tato pukalame ne fiafine e umma lona o winno le wo langa le ko fa fo i o fa umma menga nga ko fa fo i o mission nga yai ele fa be umma longa isola nga ya lo la e kia ile fina lo le tua ale nga ko fa fo i nga ale ngo ko yele vongo ko ele fa umma le fina ngalo le tua ko yele vongo ko ele fa umma menga wai usom tava fine te lo le tua le tatu au noi ole mato tia ole tua le ono ka ko e ku vongo yo le ku le ole lo tu no le ku le umma nge yo langa ka ko kele mala le lau kele le lo loko le maua lunga o le alofo le tua no i lo langa me lo langa ala ko ale ka ke sola ile muking king la le ka ke sola ile mo fina ngalo le tua usom to va fine
e taimi fa penga e le kaimi e kuinga ko ele ku se e send away e le ku oi e le kaimi kuinga ko ele ku se ko lengi mo lo langa e le kaimi ave se a ko oi ma lo ainga ave se inga ko oi ma me nga ki fia ai e manga ole ku remove mai o pe removing o mose mai ko mo ku piko se ko lengi mo langa already lo mose fast food ko sanga ko fa fo i mai mose o yonga ko lupo ko luao ko fa fo o tato vai termina ave se ina ia Josefa male ainga ave se ina o Josefa su fiku ko sanga se fulu fitu tau sanga ave se Josefa malona ainga se I fa ko lengi le tu fina ngalo le ke le fina ngalo le tu ia Josefa ke le fina ngalo le tu ia Josefa ave se ina male ainga su fitu tau sanga fa inga ele tua ele tolis ful tau sanga va is ful ko sanga ko lengi le ko le olanga Josefa ave ese inga ku us ful fiku ko sanga fa inga le kaimina nga ku wa le lunga le pu le nga tu le tu le sa pu le lua ya farao wa kolus ful ko sanga umi kele kaimin fa ko lengi le ko le olanga Josefa ai manga omiele ave ese inga manga omiele ku inga ku wa ku se ko lengi mai le olanga Josefa ma fa inga lola Josefa kaimina wa fa inga le olanga Josefa yang manguia ele nga ka manguia Josefa ai manguia male inga Josefa ale nga ai umaile inga Josefa kaimi wonge mele o te fa to ele taime e fa ngai fa pele tua ia me tupu lo olanga e ave ese ko o se ko lengi lo olanga ave ese ko o se I kama faile ku e makua I fa fika mai o nga ko fa fo I mai la ia me le on tato va ile olanga mose le olanga yonga ne male olanga fo Josefa yo o langa maka ukia e ko le fionga le tua e ma fai fo ona fai le tua se va venga va pe lo olanga ma lo olanga pe tato fa ma oni le tua mana o miela tato fa ma oni le tua te lo o som to va fine pe ona o fa matala ina tu tala ia a wona I tato o ese mal fina ngalo le tua te le ia fina ngalo le tua mo e ma te le ia fina ngalo le tua mo e ma a wongi mai follow le ngeio langa kele I au nai le tua ko e foi fa fina ngalo le tua ko e foi siaki po le ale me nganga manga ole ko e fa uma kele le me nganga manga ole ko ke le fa uma ai le uma le fina ngalo le tua ngai fa uma inga o nga foi o le sola I se ka fina ngalo le tua makula se ka inga le mela le fa to sina I tato ongi I fa to sina tato I mer ne la langi e sola e se lo ka ko fa ia le kuinga nga ole olanga sola e se lo fa kuinga nga ole olanga e kia e fina ngalo le tua usom to afina me se uso tala vou ele ngata tala vou a tato uma lava tato va ai le sola le wi fa mama o o lai te le fina nga o lai ele manu wi e te tono le ainga o lai te le tamau ainga te tono le ainga le se me e onge ai le se me mativa ai ale e ngofo le wi kongole ole ainga tupu ngofo le wi ko kongo ole ainga e manuia alaiva va ai fafu laiva ai lungo le pa laiva ai le matango fio la langi nai maka I mela ila mai o la langi lae mo I mela I ku le pa nala wo o lo fa fifilinga le wi vale fifilinga le wi fa mama wo va ko fifilinga le wi fa mama o long tama a mele o lo a mele lo la mela wo nga o le va mga o sola a maile o lo nga se o wan e ka ko va ai usam to va fine ole o lo le wa fa tau na ole fa tau wa na ele wi ile ele se o lo le makala mal kamingi ole o lo makala pe a maliu tama pe a maliu tina ia nga ko aka kala mai le ole ale wo fa pe fo le wi fa mama o kele fi fa kali kaminga kele fi fa kali a mai le kamingi a mai le kamingi se o walu
usom to va fine ma fo le leia le tato to tono le ainga le tua i le tamau ainga le tua fau la i o le loftu noa ma le tele o oa i to tono le ainga tupu le ke ngofo ai leo ke ngofo kongo le ainga tupu leo ke vava ai fafo o le armele ma fo wai sola loa sola loa wele le la va loku wele la va fai kau kuspa ia me nga ke ye lau sau le fa so ngale wi i fa mama o sola alu fa ngale o loa alu avele o nga fa ngale langi ala le nga fisiri ku no le wi fa mama o i lon tama au mai le o nga si o walu si o walu fa ngale nga o loa ke le au mai ya kia nga mau wa sola lo fifianga le o langa e vave mavai ke lo fifianga ni o langa fengo fi e nga vave mavai e vave mou fifianga ni o langa ava pe vela le sa e sola le wa kia ire kalesia sa e au na le kalesia sa fa nga ina lo langa ile le fina ngalo le tu ale wo sola o le mo wala no o le mo wala ngo ke koi fo i mai le mo wala ngo koi fo i mai o koi fa wa un mena ngai kia ia e vai le koi fo i mele le wi fa mama o venga koi fo i venga koi manga koi venga koi poko le wi fa mama o venga koi mawa i lona ma fo fau o ele ai ma o sola e mai o fa pe o ke fie nge alo ke va e ko pala i lai ai pe o le sola i ona wa kupu le fa wa kupu fa fika uli wa kupu me fa inga kai le langa yonga wa kupu le makangi wa kupu le fa onga o le fa alonga ta yonga le vela wa sola tau le ne wa sola male o loa le u fa pe ifo le umala o nga yo le umala o loa nga le langi ai o lo la so umma mo ko e ma fa lo wa kau lo le isu me ai pua wa ki nga lo le isu me ai pua wa ke alo le onga wa ke alo le onga wa ke alo le fa longo ko nga fa le langi ele hila la langi kai alo ma le isu mangongi o me ai pua se tu lo kai alo ma le isu fa longo wuya wa makan ko fo i marfina ngalo le tua makan ko sau wa makan ko fa longa buya o le ko sau fin ngalo le ko o ki ko fo o le ko sau fin ngalo le ko fo il fale lo kama o le ko mo i me aya au auna alo tama e va i me aya mo ai o ngole wo sum ki e taule le me aya po ko mo won ma fo le lei pe buya wa levanga o sola isi wa levanga wa esem fina ngalo le tua wa ummi raso wa ummi kaimi wa esem fina ngalo le tua le ala ko mo ma fo ya ko foi ko mo ma fo le lei o le a o to foi ma ile mo ma fo ngale lei le wa sau ile wi fa mama o kasi ma fo ngale lei o lo sau o te to foi ile fa le lo toma o te toi fo'i i o le aingo le tua. Uso mto whawhine. O le whautuanga. Toi fo'i le li. Toi fo'i le li. Nga o pupua ngai e whetau i matatou lungo le ala. Po whea ke solai o ngai ke sola le mukin kingi o le lai lumo le finangalo il sire whanga o le tua. Po whea ke halu e ke lafi ai. Ma mai ka vika, be fo fola la fala se oli. O la ke yai. Po fea la va se me sola ilo o langa ilo le fionga le tua. De sir fanga le tua. La si la fia le tua. La le mangingo le ilo sa vali ilo mo le kua, e waku fai me lea, Usom to va fine. Mo koe manga o i mea ai le au manga mai. Ele ko manga o ilang me ai sa ai mama ele o kele e me ai au ngalo ka ba vai ho ola vai au ngalo ka ma la e sila fia la ka ma e ai le au ngal ka ma
e ai le lei mea ai le tupu mea ai le tua o lae e ola sa o loto le whanau le tua tatou te talo foi mo tatou usa mo to whawhine mai mai se le whanau wo esi le ua pa ui kua o kele ka ngaka o ke masangi ua pa ui kua e ho fo ilava i tangata o lo wia ainga o lea o te tatalo ma utama whai koe au mai ko kong koe au mai ko kong e whape re yo o maa loko wale yo o ye fina ngalo le tua alu la o e maa o e ave yai alu o ka o e fisosoangi koe e koe whafo i mai e ka kauan koe whafo i mai fina ngalo le tua ma lolo sa ke loa e kai ko tatou o le wii whamama oa e maua le luka mta pesuma lima luka suma lima fai pesuma tasi e o le tolu suma lua whamama mau tatou tusi ia uma fuenga e lua le fai kau te iloa e ma nai e ian mea le fai tau ai alua o e fai lau e fai kau ngā kusi ke whaalonga kuala e hawa o winga o e le tua le ala e watu e so soani veanga le se tu e whaamatata ina tua i mata upu e tusa ma le ulutala o na o lo utama whai e whaamatala atu pe ilo le fiafine au e ke sola sa sola e le kaimi e whaatana ina i le tua lau sola e sola le leila e wa aitato mantua manitala ya Elia ni kua kaimi o Elia le taimi le wa le nga fai le nga fai Elia le taulanga ma perfecta pa ala mai tala le taimi le wa fai wa lu ye Elia ya perfecta pa ala e o mai fa mula kaulanga ale mula kaulanga e fai la ko akua au mai la fi mai le langi e susumu la ko kaulanga kuso lo ka var me po ye le tua e au ona po ye le tua e malosi o ele tua moni le alanga fa ko le Elia wo umalanga nga mul kaulanga Elia fa sioki le Elia ya me o le fase la pe e o lunga le fase la ya perfecta pa alanga fa sioki Elia le kaimila le wa fa long o i fa fingele Elisabela Elisabela le Elizabeth o yo ai vengo Jezebel le ala fa long Elisabela o Elia le fa sioki ya perfecta pa ala ikalo malom ko fa mai fe awole a Isabela nga ku inga mai ile ave fe awere ave ya Elia le mai fe ka ko le tusi le mo tu punta mo o le sola Elia la sola yi o le sola la e poco e poco e sola e le kai me ka ke vai ku fili e lo kai mi uma vo e la volta me fa tanga ina ele tu o e ke sola ese pe o le sola yo se fa nga sola langa sola ese yo se fa so langa tu ina tu langa lailo yo se fa ele ele fi kawi langa fe mele fi nga le tu e sola ese male ma tu ina na o tau le langa sola ese yo se fa o le sola la Elia le la ka ko va ir fi finge e poco fo sola Elia ai se so tu spa yenga mo motupu mta o po somaliva o nai tala ia sa o fai tauina ma o fia e lava ile mata upule mo motu punta apa soma leiva fai po mua lua maltot mua lua maltot o fa matala to e apo ya Isabela o me wa na fai Elia a to uma lava manifestotia perfecta uma ile pelu o na wina to ile Isabela le ave fe au ya Elia o fa pe atu e fa pe ona fai ya te au ma fa popo ia pe a fai o te fat tau lo wola ma le ola o sola tau ele tu fa pe nei ta yao e loa ona tu la ele o ia o tiliola o persepa yu taia o tu ina tu lana au ona i le mea baila ia sa lo ma fe au Elizabeth Isabela ma Isabela e o Elia o nga wa e fasiokia perfecta pa ala o le kaiminge ya ka yao o ke fasiokia ai o ke supe o ma fasiokia o fa mata ulo sa fa mai o fe au ya Elia sola lo ma Elia e vai la sola Elia o me ko fefe a Elia
me walu e lia konga le vao ma fai atu i le atua fa sioki e se loa ave ese lo wola ave ese lo wola wo le ko fiola o ma vela usa ul fa maka o le fidi kalo fai perfecta le atua kalo fai e fai ka ko le fionga le atua ile sola le perfecta le atua ma mo sola i konga le vao al waku fai le kua ave ese lo wola wo le ko fiola ko e fefe e lia wa fefe ai le fofingere o saulanga fa maka o mai o le kaiminga ya kaya o ke fasioki ai oi na e la le kaimi e poko el sola le au na le tua e lo kaimi uma foi fia malo wa ka ko e le kaimi fe mera kwa ka mi loi foi ka mi loi foi nga e kaimi le manga o le ko fa fikawi o ki apolo pe la o i fofingere o se pela mana tua tole kala i se pela ma le tupu leo apo fai singa fale kongo o me fai fingelo i se pela mo kwa maka Paulo finge kong la fionga le tua e silio ma fale kongo lenga fa mai lenga maliwa lo i se pela me wa eko e uli me le oki fingele mo kwa maka ukia le oki fingele e o fe le oki kupu leo apo mo tupu nta pe suma rive fai poe mo moa alu fai kalanga ona e malama leo le melo te fai atuai i le maka ukia o le kala le ia Isabela ma apu le la kongo e fa makala ku nga e ma ngai pe fa makala ma ngai pe fa makala ki lo la le sola le ona le tua sola le ona le tua ona fa mata o finele ki lo la ki ngal fin ngalo le tua i mela nga fai finele fingero Isabela ma apo kai miro kupu apo lenga o nga oi mele lenga o fasis kamalo na pota faula nga ko vinge lenga kusielo mo ko kusile al waku faile le winga fale kongu ya fawo en malosi nela nga saulo le fionga le tua ya mika kai miro perfecta le tua ya mika le sa mo tu sile mo tu punta pelus malua manga yele fa pele ki koe maka mai le live le mai kanga fai kau kusia manga yo tala le le nga sa ul fina ngalo le tua ya mika le la na tu e o ya wo uma mai fina ngalo le tua e le ungo Isabela ma apo le ungo Isabela ma apo fa mai e koe ulila la kingo kwa pa e koe ulila la koko o le fasalanga le ono la mena sa fai ana pota lenga ave fa malo siko vingen fa sioki ko mana pota saulo mal fina ngalo le tua fa mai wo ya o saule tupu o Suria saule o Josefata sau le tupu Israel fa la kong la o e sikawa e manga o mia la si fa ma ningo la sikawa le be manguia mai tau mai tala le langa la o tu langa e pokol fili sola le sola e lia le sa sola la nga pok manga wale ko se sola mo elia e ila kai me sola il fili le misira le sola il fili pe akili le ko le misir sola il fili e me fa ko e fa kanga inga le tu le sola elia le kai me ko le liu mai le ko ping il fili le kai me ko sa le ko ping il fili le la o mato sa le tua ya Isabela Isabela ma apu le la me fa le kongu nga fai le la o mato sa le tua ya la uya ele mo fai langa sola le ko ruya o le fina ngalo la vo le tua na tu ina mai ele tu ainga maliu ia Isabela ko uli le koko o foi a apu ko uli ir koko apu ka ngu la va ele mo fai langa sola sis o le ala le me ko sola il fili o fe kom fa il fili ko sola e sa wale ko pingi no le ala ko vai le kala apo ma Isabela le o ame apo ma Josefata kupu e lua fa mai o mai perfecta mai ka ko perfecta ka mai pe ka un ka ko wor ka mai perfecta fa se la Josefata fa mai kala a perfecta fa se la Josefata ya ka un ka ko wo ka ko mang malor ka wo fa mai kala Josefata ya apo ele inko perfecta
Ingo prefeka se i vavalo mai pe ka kaunga ka ko kaua. Ingi prefeka ka me ka ko pe kaunga ka ko. Ke lor kala ayos fata. Ke lor kala apo. Ilo prefeka la ia. Ai nga mele anga sa vavalo mai. Nei mangi mele lei sa lo prefeka le vavalo mai. Mai kala ayos fata. Wala au lo prefeka nga sa. Kuinga ko pese sa ka mai pole alme ka mai. Ngela nga wala awe lo mika. Perfecta le tua temi lea e ngoia mika. Lea nga sa mika e marfe au e lo le yo se fata. E lo le e apo. E le mas fe au le sa marka maro le mika. Vai ko lo ya apo sa mika. Va peso. La kama le mangi mele le sa ka mai. Le mangi mele le sa ka mai nga o meki ngai le loko apo. Male sau au mika fa ko iro ya apo ya mika ya ni mika. Ole akala makeo kaua pere ai. Kau fa mai mika ko keo au wina to ele tua. Ikalo ka malo apo. Tole se kau ka sa mai. E ka kaunga mako wo. E fe kauinga mako wo. Mai kala mika. Ya. Kau karsa o mika mai ko keo ke lor favela fa mai wo over ai le falinga mai le tua me wo saul falinga mai le tua fa mai wo ka ape ma mo pe wo le isela ko le ma mo o le wo valo mai ya mika ya apo e ke le sola mo le ke le sola mo to sa o le tua le wo fa mai sa o mika o le kaua le mai lau sunga. O le kaua kongua lea ke fiwe ke sola o le mai lau sunganga. Ala le nga le whaalongo ro mika. Me o ika. Nga le nga ka ua kai mika ya apo kalawa le ika ka maro. Nga ure whai aku e perfeka le nga mere hanga e ka umai. Ala ka o lai mga oiloa. Vaila fai tawinga o le fionga le tue le motupu. Motupu nta pelus malua. Motupu nta pelus malua. Fai pators fulu. Ka ko vaile le ale sola fidi le la sola. Bo fai le a mio fa le kom. O fa sioki na pota aver ko vinge. Le ala ko fo i mar ko sa le kwa le la sola. Motu pum ta pelus malua, fai pators fulu. Fai tawina tu ngai kusi e ma ngai e fai kaunga kero. Fai kau ko kusi e makua. Vai la sola ka ko kamale la sola. Motu pum ta pelus malua, o fai atul tupo iswa elu ya yosfata o te ofu ese au. Malu li taua, ai ofu e lo lava ofu. Ona ofu leo le tupo isa ba elu i ofu ese maalu le taua o fai atu i tupo su ria ila li tolunga fulu ma le lua e pule i le kariota ma fape atu au wane i tau masi tangata po o se li tau lava le tupo isa ba elu kusala le wa umanga ka e mika ya a apo le valo angale nga satu ina tupo le faalinga na tu ina te ia fa mai lo kala a apo ya yo se fata ofu langa oilo ofu kupu fai pe la lo ofu kupu ale la sui lo ofu e va ile sola le la sola o fa longo kulo kamale o le wo umbanga va valo male fio ngale tu ya mika e afu o ka ya pe aru kawa fa mai no fika la kamale fa mai no fika apo o le asui la ofu mas si ofu veanga o kele ofu lai ofu or kupu. Lela ule koi ofu kupu. Lela sui fengo ofu. Ka ngolo fa kongu ye se fatai ofu le ofu o le kupu. Ai lafi. Ai lafi ka mano. Toli. Le lafi langa lafi. Fa mai ai wo mai le fa inga. Le fa kongu mai o le ramota. Le ngu le wo mai o fa mai. Fa mai awangi ki lia se skangaka. Ngai kasi kanga ka ke o fasioki nga ole kupu le ala wo mai la ko e o se fa nga ole kupu ku so le mission le au ka le mai e fasioki apu ala wo sui o fo apu
ale so la sola ka malo wale manga ko sao le tu wa ilan me tu fa tu po fe la so la fili po fe la so la fili ka u la fionga le tu nga ka mu ala nga avis ko inga le skamo mika loka le fat pui pui fa mai kala apo ya mika mika o ke koi fo i mai ka yau o ke koi fo i mai ka yau ke le o ki ka wa se fa me wa ku fio so ku wai loa mai ka ngaka ye le au kaule o mai le o kupu le nga o le ropo fer kupu la wala fir kupu se fa mai kango wa le si au ngai langa au mai kango ka ma so ma falo mai ngal so ma falo ka mal wala au mai ele ifanga ya ngale ya me nga fanga sao me ngale kango ko le au ngale falo au ai ma kwa i ngale so nga fanga ngal so nga fang ngal au e man kwa ka ko ole solar kupu ole lafi kupu le me ngal me ya la wo ngal kang ngo ka kale e la kul ka wa le ropo me wa ma mulu le fanga ngal me mai ka mai ole fa ka winga le fionga le tua bo fe la solar fidi bo fe la me le ko fa ko e le ka me fa ka ngai le ko solar elia la fe elia ni sfingi no isapela ale o kau urvalo angale nga fai mika ya apo fa me ole so ka ya o ke va ai ma moi o ka apele se la ko le ma moi nyanga le kango ko ka kala pa me ia lang au ele ifa pe me fangal kupu fangal kupu ele no po fer kupu ola la fir kupu ola o sol la for kupu ele manga oki la o sui o for kupu ngale al wakko la au pa me al wakku ale au wakku ma wa kongua wai le lafi wai le lafi fili le lafi la mo ko lafi la mo ko para ai la mo ko lafi ai ale wo saule fionga le tu me ye ko ere oposi ere ka wo me fa me me ele le se fanga a wo ran kala fanga ngal me ia kwara au waku ale au su e ka kale lafi alu waku ale au kola ofu ese ola ofu fa savili wale ofu kupu ofu fa savili ya waku ale au pa kongwa ngava ai e fiu wa sola se me lo va kwai e focus oile tua e fiu le fili e sola pole ale sa wal fili fa sa vili mai pole ale sa wal fili fa mai wali uele mala lama fa me ole uele angelo mala lama si me ila wia au me ila au ola e avele ko au au ke focus fo me la langi kan wa me ila au ai me ila au si al waku apaton po fe ala ka milo mai le fili po fe la e kami me yel fili kango me ila au se nga wa ke o el pelu le tua kango me o la fa nga kong winga le tua vale ma ale nga lafo e ka vika ale nga li yan me ka vika e fai ole ku la fa ka winga le alu le ma ale nga lafo e ka vika vela nga wale ma ka vika pa ton wale udo o koliaka Paul mea o me se o ke fa vai me il mea o ke fa vai ako se fe nga furu au wa ka kaunga me il furu au kango me ma fanga lai fa anga tonu ina le tua pe ole ale kele ole o fanga ma ko le fe mele e fe som ta pe one yo to ofu tau e ke ngi ia ke ko ia e u fanga fidi po wa po le ale kele ufa fanga fili kasi ala au wale au ngale kuwa kasi ala au ke fa vai me au ke fa vai me kangwa me ma kwa me ila wi au si po fe ai ele fili e wa kwa le au o e wa kwa po fe ala la fiebe e fiu e alu se e fiu a apo e alu wa sui wo ola vai ofu wa sui ma ofu apo
Awa sola. La me ko sola. La me ko sola. Ala fia kamale anga kupu ma faile ko sai lungo la pota ma ave fa ma losi. Ongo fela fa fingelo isa pelo le finge e ifo kupua. Kele e mele anga e fa isa pela. Ya le anga ku le mai fa malama. Kuma wai ko fa uli le kingo isa pela. O foi le koko o apu. Ngoi ko foi uli. I fa fo le menga ingo e so fo ngoi o isa maria. Kau ngu valo anga le fionga le tu le sa tu ina mai amika. Tu ina mai amika ya. E kau ngu. E kau ngu la. E ke lon me manga le fionga le tu le il tala le. Au ke fa vai me ire au. Au fa vai. Se ako se fenga furu au ele ka fanga. La me ko ka se fe e me ko me. Kango me ko me ile fa au ele ku. Ele au ongo le leo lau fanga furu au. E au ongo le tua. E au ongo le fina ngalo le tua. Ako va ai le. Fiul file sola. Ko sola la. E mo le fili. E se kamaleanga fili. Ai ali liu mo le ko e pingi. E li liu mo le ko e pingi fili. Ya, besu yala ofu. Pesu ya ofu, pesu le langolo ulu. Pesu me lo savali ele o skupu. Se la sa wala au. Te lo o le fionga le toe matango fi e pe ai mala malama le vai tonu inga o le fionga le tua. E foi taimi e foi taimi e tupo me tato wolanga. Ele va le uso, le va to fine. Ya e fai se me fale kongo vanga le se uso mas ko finge. E ke sola no kere ko fi vai. Ke kam fai vanga le se avoid le se fa ke al kaimira. Se fa ke al mele kupulova. E le kemi fa pe ngai ka ko volanga. E vai kemi ka ko ma ko le va ko ma ku le va o ka ko ainga ka ko ma fai vanga le sola ke isi se ka fa ke al mele. Va tu le tala ya e sauma Yakopo. Mana tua mai. Le tala ya e sauma Yakopo. Le nga whakauinga e saulo na ulu matua. Whakau in mea ai. Le nga saulo ya e saulo si aso lai whain mea ai Yakopo. Whakau ya sau ya Yakopo. Sia mai sau mea ai nga sau ai. Fia ai ya. Pamai kala Yakopo. O kere wakuan mea ai le se ilonga ke au mai alo ulu matua e tea. Nela nga whakau e rungo mea ai. Lai ma ya e saule kala lenga kuinga ku ya Yakopo. Lai sila le tua. O lai whafufonga le tua. O whakau le uru makua i mea ai. Nela nga whaoa ilo e Yakopo le manuia o le uru matua. Whaoa o ngai sea. O fua inga. Ana lenga wako ilo e Yakopo. Ave yan manuia o Esau. Lenga whamanguia mai isa ako ave Yakopo. Whamanguia mai ko inga ai whao maraka ko kama. Woi loa lai Esau. Woi loa Esau. Wa whao ya elang kamala ikikilong manguia. Le sangi mai ia Esau e mai le mea ai ako inga wo. Wakakawunga kakala mai whamanguianga ko inga. Afa mekala ko inga tole. Waira lenga sa momua. Waira lenga sa momua. Ole wa waku mafamong yo. Famai wakangi maloi maka. Wakangi maloi maka. Awale se me ko koi. Wa ave Yakopo famanu yanga o Esau o ngo whakau runga me ai. La velan men kupu ya Yakopo. O se singa ilol men kupu ya Yakopo. Sola vo Yakopo. Velan sola Yakopo langa sola. Fa sola Rebecca Yakopo. Me fa sola isi. Ke ra fa sola nga o le tina la tama. O na le fuwa fola Esau. E maliu lorko inga. Maliu lorko inga ya o fa sio ki ara mara kamana. Maliu lorko inga afu ro mo oi. E va ele loko lo ko kongo Esau. Na we ele fa sio kanga kai kongo Esau la we lo Rebecca
o le o manga au wa manga o e sau e fasiokia ke ne sem ta pe lusu maliva ke ne se lusu mal fitu ma e fai ka ngai kusi a uma ona e to ya lule to fai tau a to tala ia a le au te famatala ia te o e le kai me kupo le mere va o e malo uso malo ko finge e ke sola i foila le va o e mamatua po le ala u me fai a ke sola ve ngale ka fai ka fa ke an me nga ka mo fai ngai ka fa ke an me nga si ko sau le si los fu ka sanga kalwai o ka fio lolo mai fai ka la kusila ke nese mta pa los mafitu malolo sai ne fiafi ke nese los mafitu fai pe fa kasi fa lua ma fa tolu mai o kusia fai ka o koi ma ka kia waita tele e sau ya Yakopo ona le manuia ona fa manuia to ilea olona tamaya tia ona fa pelo e sau lona loto wala talata aso e fa no ai ona olona tama ona ofasio tia ile o uso Yakopo ua talaina to Rebeka upu ya e sau lona tama e matua ona ia fe awatu le ona fe awatu le sau lona tama pito ititi ya Yakopo fai atu fauta o lo uso e sau o lo fa mafana e lo na loto ia te oe o le afasio tia oe ale nei lau tama fa longa mai le upu e na tu ilunga ma e sola atu i lo tua ngane o la pana i karana ya la fa sola lo makua ia le ya fa sola lo makua skamo e saua o ngo le oe manuia ya e sau fa sola lo la le makua o karana le longa kua ngange ngo ya lipa e lua se fulu tau sanga le sola le lua se fulu kau sanga le sola a Yakopo o ngolanga bele nga fai ile vao nga yamana uso ai ona le fina ngalo le tua le na tau nu ai me e Yakopo o le wo manga fa ka we e saulonga longa ulu makui a ko e kangiala ko e kangiala e sa ko manga mia longa fa mangu yanga le wo manga fa ka le alanga sola ilo Yakopo lua se fulu kau sanga o sola Yakopo mai lo na uso e va e kai me kupo me fa penga ya kako ka ke sola mai se makako uso makako ainga ma me ko kupu ko kako ainga ka ko sola ise la ia lua se fulu kau sanga o ise Yakopo ka fa ke ari ka o isa ka fa ke ka fa malie le loko isa wa fa me wo fefe kama o isa o lo fa sio ka ngaka mangaku isa le alanga sola iloa ya Yakopo ya esi aku sei fa ke alika orang kamare ava luas futo sanga le lato nga ko fa fo i mai fo ele ko i eva le sola le alang ko fa le lenga ke ne semta pelo sumariva le nga ko sa we ya Yakopo a mai ya de kelle o nga me alofa e ko fa fo i mai i fa le lenga malonga usu vai o se mea ka ki solai se ko fa fo i mea ele ko i pe nga ko fa fo i mai ele ko mose pe nga ko fa fo i mai ele ko yonga ko fa fo i mai ele ko Yakopo ko fa fo i mai ele ko i fa le lenga malonga usu fa le lenga se kau aungi uminga nga u se mea o lo e ki nga ele va o e mane usu se ngai manga ole ko fa fo e fa se le lenga mau matua fa se le lenga o e maloto o lua o le hale menga kupu e se menga kupu e ko fa fo ya ole ko fa le lenga le pe on ko fa fo i me ele ko ya Yakopo i sa fa le lenga malonga uso ale nga ko fa le lenga awangi i umionga ka ko luas ful ko sanga kau fa ke ale ka o isa ngai lo Yakopo ka ka ngo ko fo e fa le lenga mala uso wa ka ngo ko fo e fa le ma va mala uso aungi umionga ka ko fa pe nga fa se ka ko le lenga le va le uso le to fine tinar ta ma fa nau ko fo e fa le lenga e ke fiu e ke sola menga ke fiu ke sola se ko fa fo i mea o le tua
e koe whafo I mai a o le tua e koe whaale leile mea. Aongi umiunga ki ngā ko ke loa. E usamuta whawhine, aka ko wawa ai kala o le fionga le tua. O le matautia I o le upo le tua, pia I loa lei, wawa ai I a oa onga o langa o tangata tono le fionga le tua, e maua I sau le songa. E maua I fo sau le songa. I mea lo o tutupu I lato o langa, e a vele ma mea o a wina I lo o langa. Ma lo o langa. E vai le makau ki o le o whatata inga I tutono le fionga le tua. I awa wina I tangata lia. I awa wina I oema. Ke lole sola mua I lumo le. O la ususu inga I maka upulia. Sola ka vika I le vao ka vika ma sauru. Wa leva nga kuinga ele akua ka vika. Leva nga kuinga ku ele akua ia saulo I lima o ka vika. Ele I sola la ka vika me fefe ia saulo. Ele I sola ka vika me e fefe ia saulo. O ka vika o le fika. O ka vika a alu ka vika kaua e sili aku kanga ka fasi o kia ka vika ngai lo saulo. Ele o sola la ka vika me fefe ia saulo. E sola ka vika o ngai le fia faa o lima ia saulo. Wa mai kau mai. Wa ele faa alo ka vika ia saulo. Wa fia o nga kaula lama saulo e fasi o kia ka vika. Ai sola ka vika o nga ole alofa ia saulo. Wa leva nga mga ole aku ku waku ia saulo I lima ka vika fa fia. Mai ke minga moi saulo waku ka vika se sele mai le piko le ofo saulo. Se sele mai le piko fa me wa ki nga e ora se sele nga le ofulia. Fa me wa ki nga le loko ka vika. Wa ki nga le loko ka vika ngora nga mera wa fai. O nga fu ia kanga ka fa me le ma fai nga fa o lima I le wa fa o wina ele tua. Sola ka vika le sola ai ele o sola le fefe. Ele o sola me I te o fa o ki e saulo no. O la sola ka vika nge ke uo o longa lima yo. O la sola ka vika o ngo la fa alo ya saulo. Ele manga ka vika fe taui. Ele manga ka vika ina ia o ke uo o ko longa lima ka fa wina ele tua. Me le fa ko nga ku inga ko fa mo ele ko saulo e ku lima ka vika. Me ka vika ele ma fai ona o lo lima ele wa fa wina ele tua. Ke loe sili a kur wha alo ka vika I le atua. O ngā le kua ngā whai ar wha unga I o. Pole ala li me whai e whai mai o I. O le ma whawhaua ui o I le atua. O le ma whawhaua o le ira kangakala sa wha uwinga I le atua. Pole ala li me kupu. Wa aisa awa ka vika I le kua. Eni wa ai ka vika me o wakakau anga oema. Manatua mai, wa leva na wha uina tā vita e tupu. Wa leva fo ea nga alanga le nu o Israelu o ka vika o le tupu. O le ola saulo. Anga pa u mai lau oima. Wa fia kupu ka ua. A le ua whatanga ina e le tua waka kaunga nga wha o lima lo ya saulo. Whaingo fia ia kanga ka fia kupu. Whaingo fia ia pese e o maanga ia whira ngai se o kupu a leva nga o fia kupu. Ava ile loto tamale o tā vita. Wa ile loto tā vita. Mele nga whamele tu o le mawas kanga kai kukusa maa loko pe o ka vika. O le mawas e loko pe e kukusa maa loko pe o ka vika. La o sila fia ba ele ko soli. Maka o kia le loko raka le soli. O la o vaku yai. O la o ku winga ku yai le leva ngoa e wha o lima. E wha mai lima whai ona wha o lima I lewa wha o wina I le tua. Po whialanga so lai ka vika o le safety o saulo. Mea nga so lai ka vika. E le sola ka vika o le safety o ka vika. Nga sola ka vika o le safety o saulo a ungi I whitau I mea. A wai no lea ka vika whitau I loa ia. Afuro ia. Ia le alanga koe. Wale kai minga waka mo e koe le fita amele ka male pale mar kau lima saulo. Fa mai o fasi o kia saulo ile kaua.
le ala ru aku lo kamale mal pale mar kaurima ka o ya ka vika sile ka vika fa fenga o kil kupu fa fenga maliu le kupu fa menga pa uila nga pelu le situsi ngai kongol Samuel ngai ka ua fa meo ka kongwale ko fa sosoangi fa pa ua ki le kuilungol pelu ya oki e sauru fa meo kango ka vika na fa meo kangi ka vika kangi ka vika kango kulo nga pelu pingi e mala kamale pingi e mala mele kale ngal waku male pale male male kaulima sauru e vai le no fol tanga to le tua nga sola ta vita tua vanoa ya saulu e ise kai mi fa penga sola ku vangoa ile se uso mo le se ko finge au nge fa ise me ke lo misai au nge fa fa no ku lai e sa o ala se o kam fa langa e walk away ya kam fa nga walk away se ka fa calm down the situation ele vai ku ala sa o o la se o ale la ka ngo fa fitawil mea te sola per sola ka vika ku wa ngoi sola ka vika o ngole safety o saulo ai vala se me fa pe ku puilo ia o me va o uso ya o me va o matua au que no fa kole ke sola ese mo ma ku ele vala le uso mto fa fine ma me ku pu ko ngo ka ko ainga se sa vali mo mo ese oe po a me ku pu ko ngo nga duenga sa vali mo mo ese oe se iku le va ngoi oe la sa o oe ale ke manga e fai se me file mu wai ale fa pe sa o ka u ai ko la ku ko to le ho le sa fa lo mai ho le sa e ke mi fai po le wala le fai ka vika e si le lo sola ese au ni fe tawi ma wa si le lo basi si le lo sa vali ese ai ava pela ke kan ko fa fe tawi fa fika u ya ne mang malo ar fidi e bang malo la file ke melo facto e tato to ta melo manatu ile mele sa o mana oe e fa i loa tu le fiafine aua ne ie alu ese mal fina ngalo le tua po fea lava e te sola i lumo silfanga le tua awang e alu ese mal fina ngalo le tua e koe fa fo ia o le tua le menga koe manga o le tua koe fa fo i o ke le ia fina ngalo le tua e te oema ai awang e sola ese stay on track. Stay on track. Focus. Focus ile meanga wala wina yele tua oi. Meanga wala wele tua te oi lo wolanga. Stay on that track. Aongi halu folo mama fau me lo kupu, ma me lo lo ko ele kelo kangaka. Stay on track ile meanga watu ele tua te oi. Me iau au. Si kangoi me ir mea au ke distracting a fora ma fa me la langi mai ngai kele fulu au ngai kuoro pa ku kangoi me ole pisil la langi ale o saul ki apole fa pisil ma fa la langi ale ile pelu ole afionga le tua ele o kingo uga ko e sa ile le pelu ole afionga le tua me foi la le e fengo fie inga e pa u esem fina ngalo le tua mele fengo fie ngai aru esem fina ngalo le tua o nga foi o le o distract lo ma fa o pisi le ba fa ka u ai le va ai le fina ngalo le tua fai ka ngai kusia salamo awone itato o esem fina ngalo le tua salamo mta pe salamo to malolo sa ine fiafi molia tu le fa malo itato malava ke lo po fea ke solai po feo ke solai si le fie le tua salamo mta pe selau to luiva fa pe va salamo mta pe selau to luiva fa pe fitu malevat ma ia fai ka ngai kusia o te alu e fe i lo wanganga o te sola e fe i o luma a fai o te alu le langi o iai lava oe a fai o te fofola so moe ngai se oli fa uta o iai lava oe a fai mo awa pa awa le tae awa ma o nofo i tulu ingar sami e tai i a te au i le lava yo a awa ta ofi mai fo i a te au i lo lava au tamtang whanongo lea le salamota pe salau to ruiva. Wa pe fitu valu mariva.
o te alu e fea I lo wanganga, o te sola e fea I o luma, a whai o te alu le langi, o iai lava oe, a whai o te fofola sa moe ngai se oli, wha auta, o iai lava oe, a vai kusia salamu, mai, po fea o ke sola I o luma, mai ka vika o fea o ke sola I o luma, pe o ke alu tu linga langi, pe fofola la moe ngai se oli, o lae e iai lau sile fanga I le mea o te iai. O lai ai fofonga o le tua I mea o te iai. O fea la o ke so lai luma le sile fanga le tua. E iai le pui inga le tua le mea ke alu ai. Me vele ka kaunga ko fai ke mea ka ke feo ai ai. O lai le ao le tua le mea ke iai. O lai ai le fofonga o le tua le mea ke so lai. O lai ao le tua. O lai le puipuinga ke le puipuinga le tu e toi ma. O ne ngalo le mea. Pe ke sola ona o lo ia lava loto. O lai puipui o e le tua. I sai am ta pe fasu mo tot. Ke lo la tu na tu nai tusi e fa paleina il tato fa sole ne fiafi. Ya fatalo fatu I tato malava ava pe foi o le fatu ai mata mai le pokalame le ne fiafi. Po le replay for tato pokalame e ale moli ate o le faanga mo tato malava I sai e fasu matolu tato no pupuinga le tu e te oe ma fasu matolu fai pelua a eso poia fai kau pera fai mua fasu matolu mua malua a le nei o lo fa pea ona fitalai mai o Yova o le na fai fo e Jakopo e na fai fo e Israelu awal fefi awa o fata wina oe o te wala wina oe I lo lava ingoa e fai oe mau a e sopo ia le vai o te ia te oe a e sopo ia le vai tafe e le lo fia lava oe a e sa vali te tono le afi e le mua I oe e le sunguina foi oe le mua le afi fai patolu awa o Yova lo tua o le pa ia o Israel lo fa aola na wa vatu e kupito e fai mau tongi ola o Atiope ma sepa ma sui ai oi o le isainga mta pe fasu matolu fai pe lua le tau tala mai le fionga le tu le puipuinga le tua po fiala ve te alu yai o le tu li loa e le tua oi I lana puipuinga o te loa o le afa ngata mai tato pokala me nefiafi ma lolon sai ma lole fa longo usam to fa fine o le fasoa lava I le fionga le tua ina ia malama le tele o tala I tutono le fionga le tua e au ngā Marcus pa ia e au ngā Marcus pa ia le makanga kene se kau whaaringa ai le su e la ka kua le fionga le tua ia longo minga e whainga kāunga malama whainga kāunga ko ngeki ka kou I le fionga le kua pe hawa pe le su ai mana ia le mo le vangoa le e mo e oi mau mo e mau le vano tato te sa ili le fionga le tua tato te malama lama le finangalo le tua I stay focused stay on track don't lose focus awale losing lo focus e le fionga le tua stay on track keep reading the word of God o ila sa wo lo le fa mamanga le fionga le tua ki fa longo ko kongolo wanganga o le mangi alo wanganga a fa pela ele sa ili le fai tau ya e vengo fianga ka ko off track ke ale fa lo ko sola mea ke ale fa lo ko wo sola maria o se e maria kwa o sola maria kwa maru wakwa ai ngalo I lo fina ngalo le tuale umanga fai fina ngalo le tuale lo olanga mo lo olanga ke le fina ngalo le tuo ai au wa ese lola soli wale ka u ke le o fa manu yanga le tua pe e ngofo pe e fa mo le vala wina lo wolanga ke le ka walu ke la unga mai lungo se farsa e ke le ka walu e ku mai lungo se me e fa pe ngar fa nga inga le ke le o ngal benga le tua o le ke le yo va nga lulu e ka ngaka ke le yo e kai ngar benga le tua o ke give up ngo fie au ke sola ngo fie tatou ka koe fo I mai le fionga le tua
Don't run away from your destiny. Ole winga nga ole pokalame ole fiafi nei. Don't run away from your destiny. You are destined to do the will of God. My destiny is to work for the Lord. O lo wala winga ia au nai le tua. So o se mea la ke fia au mfai ona au nai le tua o ki fa nga inga. So o se ko inga polea se me e fa mai le ko ia ke o ke fai. Ai paule me la fai. O le ke au na. Ke lo au na. Au na le ke lo au na le tua. Me ka mai nga o e le nga o e asu le vai Yesu ye le winga. Ka mai nga I lo va venga. O au nga. Ka ko ke lo va venga le tua pe au na. Ala nga sa le tua fa me o te sa Yesu fa me o te le sa we au nga me ka e tiau. Ai ia au na atu. Sa ili o po fer fina nga lo le tua I lo wolanga. Ai ia sa ili se tu au na. Sa ili le tu au na ke lo ma nga yo le tu au na. Le ale fina ngalo le tue au ona. Au ona ma se loto ma walalo. Au ona ma le loto fa ngale ki fa lungo koe e ke le fia ke loa. Ke loa kako. Usam to va fine. Ai au ona ma se loto ma walalo. E ala ke me fa ai ngai o le tu. E ala val ke me fa ai ngai o le tu. Ai o ie a makale o nanga. O ie a makale o nanga a makai lalu. E o lana kai me whaaya ina o ele tua. Se ke whaalonga kua o la e ke sauma le loko mawalalo. Me whi leo te whawhetai le tua ila uia wala uina. Ai o ke le mimika ai. O ke le so o nga whai ai le mea. No, e kaunga isi whai ke kenga. Ke lole au nanga e anu male matau. O le au nanga anu male matau. Ke loe e sila fia ele tua. E sila fia ele kua. E sila fia ele tua le au nanga e anu man matau. Ele va pena a me wa o maua. A me wa o maua sa au nanga so nga whai roa. No, whalango longo pe ele tua. Mana tua e oe. O le fina ngalo le e sama vali e kako. O le kama mo e kako. E lo si fina ngalo wa. O le fina ngalo le tua. Whalango longo lai o. Awangi i o loa lo se mea. Aunge ulo lo se fionga le tua fa pe wa. Wa le wasilia kwa u isi kangaka. Wasilia kwa u isi au na le tua. No. O I lalo I manga yale stay grounded. If we stay grounded, there is a time and a moment where God will lift you up. Now, when God lifts you up, you have that humility. You have that heart of true humility. Me leo o te fifa manatu ia tatou. Po le alava le tua o e au nai tonu o le ngaluenga le tua po le hawao, po le tautala le fionga le tua, po le whaasoa. Aungi e whaakalia mese e hawao nga e whaasoa le lupo le tua. So sesi lawa e whaonga le tua e whaasoa ina lana fionga. Ia ave se anganga mau lalo, ave se loto mau lalo. Ina ia ola se anganga. Whamanatu se anganga o whaivai. I mo koe whaafo I mele au so sola le ye. O kele au so sola le ye. E mai kongo e kale sia ke mi o kaule ingis. O so sola au ma. Se o ka ko whango le tua koe o mai. Awa pe whalongo longo mele se finge a ngai ke sola. Koe fo I mai se le mo le vano. O lapta inga. O le la a umma le vango. Le la ka pungi le vango. Ai mga yan ang ko'y sauro. Mga yan ang ko'y fo imero kamingi. Mangu. Mangu ere ka pungi le vaaw ngoa. Nango le fa atusa taimi nei iona po noa. Mave mai. Ko'y fo imai si o le kelera ngoa. Au ke fa pe o le ko'y fialu loku ngo. Va ai me ka ngaka e kia. Wa kele o kako o le ko'y fiole loku. O ngā le va ai ngaka ngaka. Wa peso kile ko fialu lokunga e ke la kufui mingoi mai lau maka o kangaka e kia. Se mingoi e pela o maka o kangaka. Ala ke alu ono le tua. Na ke koe foi ono le tua. E kere koe foi o ngar vai ngau kangaka. Koe foi ono le tua.
ongo like le fina ngalo le tua le umma fa nga le umma nga fa fina ngalo le tua lo wola ya ai sola lo ka give up lo ka fa tai le to mane fa ya o te lo la fa se talo mo tatou fa wina tatou pokala me ne fiafi ya malolo on sai e fa manuia le tua i lo fa longo ne fiafi o le au fa wina tatou se talo. Thank you Lord, we thank you Father, we glorify you Jesus. O tai malo upu ne fiafi o matou loa po fia lava matou te sosola i o luma wa e si la fia matou o langa tama e foi tai me matou te fa vai e matou o langa matou o esem lo fina ngalo ai fa mawa lalo i o luma ne fiafi o lo upu wa e sosoani matou o langa o ne i matou o esem lo fina ngalo fa tai foi tamai lo se pai matou o langa to fa fo i matou i lungo lo fina ngalo fa umma le mena e vala wina i matou ma manu e usam to fa fine fa longo mai foi le ne fiafi ai foi se tina se tama o mana o mier sosoani se uso se to fine o lo fa fita uli la tu savalinga i le tu fa le anga o te talo tama e sosoani matou o langa tam fai o luma e te sosoani mai lava e te matou tama ai matou te fatu tua te fai me o malava o no lo viinga ia vi o e le ne fiafi a mai se taimi o ilunga matou tuto e fa so ai fo i le viinga i la wafio. We give you the glory and honor Jesus. Ai e se upu wala fo e le tusa mala wafionga ma le tusa mala fa alonga le ne fiafi lo matou tama fa ma ngalo i lo fa nau e le suafa mal malo o Yesu matou wole mala o tua in Jesus mighty name, amen. Ya, malolon sa o te loa tatou pokalame na ele ne fiafi ya mole tole loftang lo faanga e malo se fo manuia usom to fa fine tina tama e fa longo me tatou pokalame ne fiafi ya fa manuia le tu ya tu mau pele tu lona vinga tu mau pele tu lona vinga ona e ono mea le tu lona vinga ya e moli fu le nga faftai ya tatou malava ile banatua mai o lo nei au nga fatau va ya tota sanga o lo faitau malava i fe autus tu si o lo tu ina mai ya o lo tom fai fu ila e tali atu ile o le taimine ale la u tal no atu pe le tu lama o over marcela o le mfailanga o no reply mai i fe au fe au lo tu ina mai o te famalia tu le nga mo lalo lava tu tal no atu o over marcela ka ngaka o lo o tom fai su eva no e tal no mai ya o le la ngona e lo loto le fa mo lalo o fiula e kom fai reply ya ai me le o te mana o e kopera fai ka o le reply ko alo ki ka mo e ngale kopera fai ka mo fa mau lalo yo no saula e itami e peila o me o tarsanga o le tuina mai tarsanga i tono o fe autustusi ya ngal o fai ala fai ka uma ya ka ma fa mau lalo o me fela le o te tuina to ai pokalame e mau ai male no o te talia tu ai ai o le mela vai ma senyo no tuina tu ya o lo ia lava nganga ia ia ise sosoani i le tatou ainga malau savalinga ya faftai foi mo tapsanga moa le o faingo fia taimi nei ona fo yo mea o lo fafsanga i malo tangata na te le lava se au nanga lo tuina mai le tuia te ya ai you know falongo pele nga le tu po la fina nga lo le tu i mea lo o tatou va ai tu lo tupu mai ya famalos tatou famalos mo nei o te loa ui wala talata taimi o le tu e te fia mai ai famalos i le li o te loa toi mo tu se tatou pokalame le po le sa o le taimi nei e lua pokalame o umona usaunia e kolu i pokalame le sa o tu na tu le fiafi nei o lela o te mana o veanga le ke roa o kala masa o levang o fia manga koe faso ai lea lava o ke manga o ia ato le la usa ilinga
wa lua la poka ke lo le poka la mele la fai le sita mi so ai o le tuo the God of provider, the God that provides. O le tuo e fo ina mai mea maka ko ke manga ai te lo la poka la mena le la so wa umana saunia wa umanga kawiri ili wa umanga fa senga wa umanga ku fai kau kusi sauniuni le melo ke fia i le fionga le tuo ngale umanga saungi fakakia lo I move on ko move on i le sipo kalame ko move on le fionga le ku ke le kuspa ere ummal kuspa yang kako karkala inga me la le o te au sauma upo kalame o te mana o fai se fata ita inga o te mana o au mai tala i tono le fionga le to ke le fa inga se fakai ka inga mai i se kusi fea ke le fa inga se fakai ka inga mai sisi ni kala mai nisi mea le fionga le tu e fakai ka inga fa nga le fionga le tu e fa matala ile fina ngalo le tu pela fa pena ole o tom fai tu e ia upokalame ia e lua upokalame o le na o tu ia ile ai te talo lava ile tu o na le taimi ia ai le malo lo ai le tu ina to ngai kama i video ngai e fa manatu ia te o yaso vai yaso ina le o kulis upokalame ia olai ko ngeki ka ko i le fionga le tu ai o te lo le fia fine o la tato malo lo ai mo moli atu o lo fa anga i tato malava ia tato fa malo losi e yeile pokalame umona utano atu ile i le masina fo le la tu na tu ile o vala lia ile aso te sema lo sumale pe lo suma tot ai mo ko ku inga ai mo na tu ina tu le lunga ka ko Facebook e ila vala ulia i tangata umolo au mau nei New Zealand e ile pokalame o matou e kale si ole atala i tu le no le atala i tu le no e ka ko ke o mai uma ka ko sa we ka ko meet wa ke le kanga ka yo e fia meet mai ka ya e o ngole fa isinga tu nia ke lo ma ngai la so ka ke ako mitu mai e tupu yaso va yaso pe o la so lulu e amata pokalame le i le masina fo la so lulu la so tofi mas falai le la so se umono fa manino atu le o pokalame le i tono o kilangi fa pe o le te o mau nei New Zealand o kilangi o le ala kala ko invitation e te susu mai vava ai pokalame fa pe la wala pokalame le tu inatu ai o mai la e yaso le vai yaso ina ia tatou fa longo le fionga le tua ke lo makal vai yaso le ona tu inatu le lungo tatou page ina i lo ia aso e fai ai o le Bible study venga le pengi classes ai fai la ila so lulu la stofi mas falai le pe o la so lua koru po lua fa po lua lima se umona tu ina tu le lua ia unga ka ko fe kau ele ia nga kai ai fa man wiele tu le ne shafi fa nga malo longa ia ole ata tu to e fitau i stai me luma pe tu sam fina ngalo le tua ia ai fa man wi atu lo fa nga malo longa ne shafi ia lo fa tu mo to malava ia le suafa manu malo Yesu ia le so lo fitu e o le torsu matasi ni ala wa o maua me te fine ya manuia ne fiafi o le 27 of December to the 31st of December e fai lava singa ia le so o le kai au ma le fiafi ia o mo fo singa mo singa me ai fale nga ngasu ia ai tatou to e fitau ile o te lole atu ina atu i lunga o tatou page ia o te invite ai oe sa o kako meet sa o kako kapua i whakasi kasi ale kore ko kapua ai manga ia la songa kako ke whikau ia ai manuia le tue to ne fiafi e sofa man malo Yesu ia manuia whainga malo longa in Jesus mighty name amen. Ja, maar dat is voor Max, Elijah, Sina, ja.